ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯌꯨꯇꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯤ ꯕꯤꯀꯥꯁ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯀꯣꯛ ꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯁꯜꯂꯦ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯤꯌꯥꯏꯇꯃꯒꯤ 363 ꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯈꯅꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯀꯟꯅ ꯅꯥꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯋꯥ ꯀꯨꯏꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯉꯝꯂꯨꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯦꯞꯆꯕꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯅꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕꯗꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯞꯄ ꯍꯧꯖꯔꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯛ ꯅꯣꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯏꯔꯣꯏꯅ ꯌꯥꯏꯇꯃ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯈꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯃꯤꯉꯝꯕꯗ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯀꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯀꯥꯟꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨꯗ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯕ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯌꯦꯠꯂꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯋꯥꯀꯣꯛ ꯁꯥ ꯀꯧꯕꯤ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯤ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩꯀꯨꯠ ꯂꯩꯔꯥꯏꯗ ꯁꯛꯇꯥꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯥꯈꯜ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯆꯪꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯃꯤꯉꯝꯕꯗ ꯂꯩꯇꯦꯗꯅ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯀꯥꯗꯕꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯉꯥꯡꯅ ꯋꯥꯄꯦꯇꯅ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯀꯥ ꯃꯅꯝ ꯑꯃ ꯏꯁꯨꯝ ꯁꯨꯝꯂꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯨꯡꯅꯝ ꯃꯅꯝ ꯑꯃ ꯅꯝꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯔꯨꯕꯅ ꯐꯕ ꯇꯥꯏ ꯑꯩ ꯋꯥꯀꯣꯛ ꯁꯥ ꯀꯧꯕꯤ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯏꯟꯈꯠꯂꯛꯂꯤꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯦꯠꯄꯅꯣ ꯀꯔꯤ ꯅꯇꯤꯛ ꯂꯩꯗꯅ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯅꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯔꯦꯜ ꯂꯩꯔꯕ ꯏꯃꯥꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯎ ꯅꯈꯖꯥꯏꯗ ꯈꯨꯄꯥꯛꯁꯤꯅ ꯊꯥꯅ ꯋꯥꯔꯛꯈꯤ ꯃꯁꯣꯡ ꯄꯥꯛ ꯅꯥꯏꯗꯕ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯀꯨꯠ ꯂꯩꯔꯥꯏꯗ ꯁꯛꯀꯦꯗ ꯂꯩꯇꯗꯅ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝꯅ ꯂꯣꯠꯂꯤꯕꯅꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯨꯝ ꯊꯤꯔꯛꯄꯗ ꯃꯅꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯔꯛꯄꯗ ꯈꯪꯂꯛꯏ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯁꯥꯗꯣꯡ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯇꯔꯛꯅ ꯏꯈꯦꯡ ꯀꯌꯥꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯆꯥꯏꯊꯔꯒ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗ ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯐꯥꯗ ꯍꯩꯁ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯅꯤꯗꯅ ꯑꯗ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯀꯥꯁꯤꯒꯤ ꯀꯥꯆꯤꯜꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯏ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯁꯣꯏꯔꯦꯗꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥ ꯏꯔꯥꯎ ꯂꯥꯎꯕ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯌꯦꯡꯍꯩꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯄꯨꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯥꯏꯗꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦꯗꯅ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦꯗꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯩꯅ ꯀꯧꯕꯁꯤ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯈꯔ ꯆꯪꯕꯤꯔꯛꯎ ꯏꯊꯟꯗꯅ ꯂꯥꯛꯅꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯑꯣꯏꯈꯔ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ 3 ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯑꯇꯩ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗ ꯆꯪꯉꯛꯎ ꯀꯧꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯃꯤꯡ ꯑꯃꯅ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯥꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ 3ꯅ ꯇꯨꯡ ꯊꯪꯂꯒ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯐꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯤꯉꯝꯕ ꯃꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯁꯣꯟꯅ ꯆꯪꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯛꯅ ꯐꯥꯅ ꯉꯝꯗꯦ ꯃꯈꯣꯏ 3 ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯅ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯄꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯅ ꯄꯥꯏꯊꯣꯛꯏ ꯐꯛꯂꯥꯡꯗꯒ ꯊꯥꯔꯒ ꯂꯦꯛꯊꯕ ꯌꯥꯎ ꯃꯈꯣꯏ ꯀꯥꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯡ ꯃꯁꯣꯟꯗ ꯄꯥꯏꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎ ꯐꯖꯅ ꯄꯨꯊꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯤꯉꯝꯕ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯈꯟꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯅꯤ ꯌꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯪꯅ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯜꯂꯕ ꯊꯧꯔꯤ 3 ꯁꯥꯅ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯥꯏꯅ ꯌꯣꯝꯂꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯦꯠꯅ ꯐꯥꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯄꯨꯕꯤꯔꯛꯎ ꯃꯁꯤ ꯂꯦꯡꯍꯟꯗꯅ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯗꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯅꯤ ꯌꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕꯗꯣ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯧꯔꯤ ꯂꯤꯁꯪ ꯂꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯂꯪꯕ 3 ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯖꯔ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯈꯥ ꯑꯋꯥꯡ ꯆꯤꯡꯅ ꯐꯥꯈ꯭ꯔꯤ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯤꯉꯝꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯊꯪꯅ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗꯅ ꯂꯦꯛꯊꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ 3 ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯕꯗꯨꯗꯤ ꯇꯨ ꯁꯨꯡꯅꯕꯅꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯥꯎꯅꯕꯅꯤ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤꯕꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯉꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯃꯤꯉꯝꯕꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯑꯣꯡ ꯁꯗꯥ ꯑꯁꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯣꯡꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯕꯤꯔꯝꯂꯒꯅꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯔꯨꯇꯅ ꯎꯟꯁꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯨꯞꯁꯤꯜꯂꯤ ꯁꯤꯔꯤ ꯌꯥꯡꯒꯪꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯏꯟꯗ꯭ꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯥꯏꯁꯤꯒ ꯄꯝꯗꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯥꯃ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯌꯣꯡ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯁꯥꯃ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯜꯂꯒ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯂꯩ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯥꯖꯤꯟꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯄꯥꯝꯕꯩꯗꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯀꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯨꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯤꯉꯝꯕꯁꯤꯅꯗꯤ ꯇꯔꯥꯏꯅ ꯋꯥꯀꯣꯛ ꯁꯥ ꯀꯧꯕꯤ ꯈꯣꯏꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯐꯥꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯜꯂꯨꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯣꯏꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯈꯤꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯠꯄ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯕ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯩꯕꯗꯒꯤ
ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗ ꯃꯤꯉꯝꯕꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯨ ꯃꯍꯩ ꯀꯞꯄꯨ ꯂꯥꯎꯕꯨ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯪꯅ ꯃꯛꯂꯥꯛ ꯅꯤꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅꯩ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯑꯃꯈꯛꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯤꯉꯝꯕ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯃꯥꯅ ꯆꯥꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯀꯤꯗꯨꯖꯨꯡꯕ ꯅꯪꯈꯤꯕꯒꯨꯝꯅ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯪꯒꯗꯣꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯝꯕ ꯄꯥꯝꯕꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯠꯅꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯌꯥꯖꯒꯦ ꯃꯤꯉꯝꯕꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ ꯄꯥꯈꯠꯄꯤꯒꯅꯨ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞ ꯃꯩꯔꯝꯗ ꯆꯨꯝꯇ꯭ꯔꯤꯡꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏ ꯍꯨꯠꯂꯒ ꯁꯣꯔꯣꯡ ꯁꯥꯅ ꯍꯨꯠꯂꯒ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕꯗ ꯇꯔꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯂꯔꯣꯏ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯁꯥꯗꯣꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯟꯗ꯭ꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯦꯡꯂꯒꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯑꯁꯤ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯒꯅ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯨ ꯃꯪ ꯑꯣꯏ ꯍꯥꯎꯏ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤ ꯍꯥꯠꯄꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡ ꯄꯨꯔꯦꯜ ꯑꯣꯏꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯇꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯟꯕꯤꯔꯛꯄꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯐꯥꯖꯤꯟ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯤꯉꯝꯕꯅ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯐꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯨꯟꯇꯦꯡ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅ ꯍꯜꯂꯁꯤ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯈꯨꯟꯗꯥ ꯂꯩꯇꯥꯔꯨꯔꯁꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯡꯒꯣꯏꯅ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤ ꯅꯨꯡꯆꯨꯞ ꯃꯩꯔꯝꯗ ꯆꯨꯝꯇ꯭ꯔꯤꯡꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎꯗ ꯍꯨꯠꯂꯒ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯒ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯝꯍꯧꯔꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯉꯝꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯔꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯆꯠꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯨꯠꯂꯒ ꯊꯝꯂꯨꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜꯅ ꯆꯪꯂꯕ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤꯕꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ 5ꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯅꯤ ꯈꯨꯟꯇꯦꯡ ꯈꯨꯜꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡꯈꯨꯜꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯀꯌꯥ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞ ꯃꯩꯔꯝꯒꯤ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯃ ꯍꯨꯠꯂꯦ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯉꯝꯕꯒꯤ ꯃꯅꯤꯌꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯕ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯐꯨꯝꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯐꯥꯖꯤꯟ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯉꯝꯕꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯈꯣꯡꯄꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩꯃ ꯑꯗꯨ ꯅꯦꯠꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯊꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯈꯩ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯁꯤꯕ ꯅꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯏꯇꯤꯛ ꯌꯥꯏꯗꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯕꯤꯌꯨ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞ ꯃꯩꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯆꯤꯡꯗꯝ ꯑꯁꯤ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯪꯅꯍꯧꯔꯁꯅꯨ ꯂꯦꯡꯂꯤ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕ ꯖꯤꯕ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯆꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯆꯥꯛꯇꯥꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯁꯅꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯁꯨ ꯆꯪꯕ ꯌꯥꯗꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯆꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯋꯥꯡ ꯆꯥꯎꯅ ꯁꯝꯕꯜ ꯆꯦꯠꯅ ꯈꯥꯖꯤꯜꯂꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯅꯤ ꯀꯣꯜꯂꯣꯏꯔꯕ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯁꯣꯛꯂꯨꯗꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯝꯕꯜ ꯐꯖꯅ ꯈꯥꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯃꯤꯉꯝꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯌꯨꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯔꯦꯟꯖꯅ ꯈꯨꯟꯗꯥ ꯂꯩꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯇꯥꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜꯗꯅꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯥꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯋꯥꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯣꯛꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯌꯦꯅ ꯈꯥꯗꯨꯗ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯌꯣꯠꯄꯥꯛ ꯑꯃꯃꯝ ꯄꯥꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤꯁꯨ ꯁꯥꯔꯤ ꯃꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯃꯅꯤꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯎꯀꯪ ꯎꯖꯥꯎ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯈꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯃꯃꯝ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯊꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯨꯁꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯧꯅ ꯐꯪꯖꯔꯕꯤꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯊꯣꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯃꯜꯂꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯃꯔꯤ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯔꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯇꯣꯂꯦꯟ ngasi nang ina famdai koi miyam na kari gumo mak khanarasi haiduna laklibani khunja miyam ai koi pum na khanarabani nang masi yada ba yaroi dori ko tolen mak yot pair ga lebak taram tu sablepi aduga ine mama koi ipu koi miyam si yaubirakli kari leirabagi ektamak ayuni asa oiba aina mamangi matamda kulla sigidam me haida nathai khraba laithok khraba thabak pa yawrani yathok singaidin ini harau tamna makhoi pulap changi karong si yawrai amadi amai ba tolen makhoi gi mangola du famdeng leka khunjam yam du sumang mangola du pik thal nipa halamana hairaknan
ibung otolen ha khulasi nangi na pambo magna hausikti maning makatamna phattaba lai amadi yekna bakayana khudum sanbadagi nanthuk handura nungai ni leiba haibido ngasi ai khoi ni lak libadi nang suma mangi matamda khangun lagan ai khoi gi tamya thel khulasi khulak pa yauduna matam kui thana leiba haibase afabanati ai khoi gi sanabi gi matum aduna ngasi gi numit khudak asida khulak pa habla sido haina haina lak nipi yamanang makha samtharak lam aduna ibung otolen ngasi gi numit sida khulak pa hapo oina khulak pa oiga dhori basim nangunda tari nangna khulak pa oida ba yada bani ai khoi gi kanada su hai roi nangna tna kanasu leite a lairembi lusina khulak pi oiraba aduga khoyum lai bungamba laining thoma ke langulang lai oibana na khulak pa oirabadi khulas ingna singna matam pombada kunja miyam aki tujungba leite na nungai na pan ba hai basi masana tabani ai di masina pamjareda miyam maduna yai madu taw amai ba tolen khulak pa oiga da bani hai mayam hau dun law ngarak le tolen fuk hau gali makut ani dina miyam adu amuk ta tap abi kho hai ge tawrak hai mayam amuk te ngai bi kho wa si hathu mayangi mafamda aigi oyo wakhalo namasu leijai ai kariguma matahana pongdoksi mayangi wa sida aina pamsida bagi wa maksina teko amai batoleng ni mafamda kunjam yamna harau te yamna nungsi san ubasida nungsi san na tawgi basida karong mamai di luk thaje mamai nung pangam da mamai nan aksin ngang la go khol ngai tana lei mamangi matam da manga fatta ba tawru ba kaya dudaki ma ki mingset ma ki ikai kum no pum no mak to khawsiti mang labanina masamaki kunjam ya masina tongan ba mitop lamlan ba oiri ba tole na sida oina minungsi utpasi ubada karong amoy nung sida prok sam wa dingang ge to minale amai ba tole na makha samtharak lam kunjam ya ai gi oiba mochu mayangi mafam da mamangi matamda ai jekrabad aina ta sengna khulak pasi oi janing da bagi wanat ai gi si yum mong ba iran yai khulai jaribani nongma natraga nongmadi aishu soidani isagi khulladu da hanki gadribani matamadu faubadan khulak pa oiga da bagi sarpadi haujiktagi hauna matik sarab khulak pa oifam thokpa miyoyama da oina pifam thoki haina khal masiya asum aran thibiyo ai di matam khara sida saidang jabalak sabani nipiya manam hairak lami amai ba tolen madudi yaroi nangi sunna yumni karino hai bi ama losisi masige koiri na fam taf ma fam masimak da nipi nipa sat manai nipi hanthane yengbagi wani nangi judi nipi sigi mayum masidi nangdi nayum sakna na punsi supudo laiba yadabra na ki age dun henbra ni nangbo tolena ine amuk ta tap thabi oine aina hai basida kaisu thuidok pakai dabra haibna khal ai kana sukari sunupi ni haibna hanthane yengsebaliti ai sum chana lado awa from the tare hayo pawa matasi nahan nongma lamboi tu poi bani pa makhak laglaga ai ngonda hairam libaduni aduna ai su ai gi silam chinta se thunamak pang ba loiraga sana na halna ba yaroi dori ai na kullashi da lai tharak libasi thabung kaya sukhre thabung kaya haukre ai thawai khubak ta haptra mayang gi damak ai na lairi makai adumak samu mayong ya jagan yakna ba kaya na laksa bang maloi masimadi thajabi adu matik sarab khulak padi ai nati ai gi nakta leng sinbiri itaw karong asi masida mangi mataw gumna lak pasi hapiuro mayam adu wangang ge tumin lakak le khulak pasi karong da hapasi makoi ta sina thamoi nung da amata yaning da bani karong na phuk hawalai mama aido mataw tolenda ang sangang ngai tana ikayo faungi yeng aduga itaw matik saada ba aini isagi oisaba kharagi damak aina kunjamiya masibu yekna bani haina khanki masigi matak itaw nang busu yekna ba makukni haina khanki bad ai amuk hanna khulla sige khulak ba hapiragana ai di matik saada ba tola badi tola bani khulla sida ai makhata na lai thabasu pamdri itaw ai khudak asida ai nupi angang le hauribam famadugi mai kai tam khragi itaw gi minungsi kunjamiyaw gi minungsi mapo asimagi ai kausar matam pumbada nataw buning singbiyo kunja singi awana taraba natraga itaw gi siraba tan famda nataw kawiro mit na kupati yausirki nataw hawai sirki amai batolena
ꯀꯥꯔꯣꯡꯗ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯞꯊꯕꯤꯈꯣ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯁꯤꯕꯨ ꯅꯇꯥꯎ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯖꯗ꯭ꯔꯤ ꯅꯇꯥꯎꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯁꯛꯄꯗ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯏꯕ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕꯒꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯐꯥꯎꯕꯤꯒꯅꯨ ꯅꯇꯥꯎꯗ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯅꯇꯥꯎꯅꯤ ꯀꯟꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯗꯣꯏ ꯀꯥꯔꯣꯡꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯅ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯟꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯋꯥꯏꯖꯒꯦ ꯈꯨꯟꯖꯥꯝ ꯌꯥꯎ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯤꯌꯥꯝꯂꯛ ꯑꯗꯨꯗꯩ ꯂꯤꯊꯣꯛꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯍꯥꯡꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯉꯧꯕ ꯀꯥꯕꯣꯛ ꯀꯩꯗ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯃꯁꯥ ꯄꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯁꯨ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯠꯍꯧꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯖꯔꯤ ꯃꯇꯥꯎꯅ ꯄꯥꯏꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯍꯩ ꯃꯣꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛ ꯊꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨꯔꯒ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯊꯥꯖꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯊꯥꯖꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯅꯨꯡ ꯑꯇꯦꯛꯄ ꯁꯝꯕ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟꯕ ꯌꯥꯗꯕꯒꯨꯝ ꯊꯥꯖꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯄꯨ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯅ ꯇꯣꯈꯥꯏꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯒ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯁꯤ ꯉꯁꯤꯃꯛ ꯍꯥꯞꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥꯝ ꯌꯥꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯨꯁꯤꯗ ꯌꯦꯡꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯅꯥꯎ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯥꯍꯧꯅꯅ ꯆꯥꯔꯣꯟ ꯁꯨꯔꯣꯟ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯃꯤꯇꯝ ꯍꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯏꯅꯥꯎ ꯄꯥꯏꯇꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯕꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕꯅꯤ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯄꯥꯏꯇꯦꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯥꯞꯂꯨꯔꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯄꯥꯏꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯂꯞ ꯑꯗꯨ ꯍꯣꯏꯔꯒ ꯄꯥꯏꯇꯦꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤꯀꯣ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯁꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅ ꯇꯤꯡꯅ ꯌꯥꯅꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯖꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯈꯣꯏꯗꯥꯖꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯥꯏꯇꯦ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯉꯥꯡ ꯎꯅꯒꯗꯕꯒꯤ ꯊꯔꯥꯛ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯀꯌꯥꯅꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯉꯁꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯄꯨꯡꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯆꯞ ꯆꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯖꯥꯔꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯃꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯨꯡꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯍꯧ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯂꯒ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯏꯅꯥꯎ ꯄꯥꯏꯇꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯣꯛꯂꯛꯎꯅꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯃꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯏꯅꯥꯎ ꯇꯥꯡꯅ ꯐꯪꯕ ꯇꯥꯟꯐꯝꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯣꯛꯂꯛꯎꯅꯤ ꯏꯅꯥꯎ ꯅꯪꯕꯣ ꯄꯥꯏꯇꯦꯗꯨ ꯄꯔꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯗꯥꯗꯥ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯕꯤꯔꯕꯒꯤ ꯇꯣꯜꯂꯕ ꯅꯅꯥꯎꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄꯤꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯕꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯁꯨ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯅꯥꯎꯝꯁꯤꯡꯅ ꯄꯨꯡꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯏꯆꯥ ꯑꯃ ꯎꯅꯔꯒꯅꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯏꯅꯥꯎ ꯄꯥꯏꯇꯦ ꯅꯪꯒꯤꯁꯨ ꯅꯔꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕ ꯑꯁꯣꯏ ꯑꯉꯥꯝ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯅꯁꯥ ꯎꯅꯖꯕ ꯑꯣꯏꯌꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯐꯝ ꯍꯥꯞꯄ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯔꯕ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯄꯥꯏꯇꯦꯅ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯕ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯍꯧ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯇꯦ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯐꯝꯊꯣꯟ ꯀꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯐꯝꯊꯣꯟ ꯍꯥꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗꯅꯤ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯈꯣꯏꯖꯤꯟ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯃꯣꯠ ꯇꯤꯟꯅꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯍꯦꯟꯊꯔꯛꯂꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥꯒ ꯍꯥꯏꯊꯔꯛꯄ ꯄꯨꯡ 3ꯒ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯁꯤꯝꯂꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯄꯤꯁꯅꯥꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯤꯗꯥꯏꯔꯣꯝꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯁꯤꯝꯂꯥꯗꯣ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯃꯄꯤ ꯀꯪꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯄꯤꯁꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯖꯔꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯁꯨꯃꯤꯠꯅ ꯀꯨꯞꯄꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯥꯛꯂꯅꯤ ꯇꯦꯛꯇ ꯀꯥꯏꯗ ꯑꯁꯣꯏ ꯑꯉꯥꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯁꯤꯝꯂꯥꯗꯨ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯖꯔꯒ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯀꯣꯟꯅ ꯀꯞꯆꯩ ꯅꯪ ꯐꯠꯃꯟꯗꯦ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯀꯔꯤ ꯄꯣꯂꯣꯏ ꯄꯨꯔꯛꯂꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡꯅ ꯁꯤꯝꯂꯥ ꯅꯪꯅ ꯅꯤꯡꯖꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯊꯨꯡꯍꯜꯂꯝꯂꯕꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯁꯪ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯂꯤꯔꯤ ꯁꯤꯝꯂꯥꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ ꯁꯤꯝꯂꯥꯅ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜꯗ ꯍꯜꯂꯒ ꯍꯥꯟꯒꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯨꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡꯅ ꯁꯤꯝꯂꯥ ꯅꯃꯥ ꯅꯁꯥꯒꯤꯗꯤ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯏ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯂꯩꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯂꯒꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜꯗ ꯂꯩꯕꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯕ
ikai piruk kumlaba ishane isai launam langda thujaraba mifatta haibu ai di tamya thil kulda leiru baki matik sade namana sa thimbirage laglo ai di miyoi kana tadra miyoi kana udra lamlaki sa singtana laiba umangda leirga matik sagda mi ai isamaki kunjam yamdabu ai yinabani ai dran kiba madugi laman oina kunjam yamna ai asibu shakhangdaba masak amta udra miyoi amagum ikai kumnaba amata utpiraktre aina tawsakhiba mahyedu isana pangjari laglo namana sa thinbiram lagi aduga aisu khullashida lairoi aina haibadamak umang sagai gi markal lairogani masan pia pisnana baba na haibadu karino baba na laiba mafamda imaga ai khoini su laigani pharabasu phatrabasu nangsi aigidi apokpa ipane baba laitrabadi ima naitum lukhrabi oina yokpado ai pamjadi baba satpi khino ai khoi pumnamuk laisi tamya thil khuldasu halloisi aduga baba na pu mai kaida ima isa su soidan inajira ki baba karong nungsi pirang i hawri simla adu sumangairi masanu pia pisna du kolag kapsai karong thare ai magna fatta batawro badagi itu isa yung nung senta ya haibdo ai ngon toklei na khoi ani gi safana bagi mafamda aina puragi patra ba mi fatta aina samjar ba kullasi miyam baraka tinna laiba haibil su ai pamte laglo salasi asum na makhoi ahum madu mafumasi taduk lamlaga mafum khangna karong nu lising na makhoi ahum madu chatkri matam de dom ga haujin ki numit asigi numidang ya matam o silak lam nakala maromna tolen khoi gi imungani tolen makhoi imung nung simaho sagam harau ngai na dumuk lairi adu hauji phauba laingam maduri wakhal lama nung sik nung jana bagu mai iseng seng phatta bagu mai thong adu maksin lairi ma ki wakhal sida kanada su haiduk ningda haiduk ngamda wahai amadi phummaga lei haiba sim mai thong adun atak na masi mani khakna khangni makhoi atai ge munnabu yangsil munnabu kudri numirang ni matam sida makhoi do chak chana ba tokli amai ba tolen ma ki loina bi lusi makhoi masani pamani amadi nauna phangjibe mamo makhoi kharaka phunga ge koi the family tharik thad su tum ningle haidna sankri aduga masani palangam su sak tok pudi kada damak sankrabat tolena ipa ge bung laingam nangbo mukta thogla uda mani na khumlak ami phaba kauragan inau laingam ado masadu kaya nungai ta boito masadu khare sok thaba mari kawiro gan paba sumak tum jarashan tolena phare yeng ipagi bangumani ipana nangi na famda saga da bori kya sulai nama lusi su yauri nama amak nasu ngasidi imau nu pigi ma famda aru ba khudo lamari tamge haidna ngairi manina ima kari khudol ni imana namau nu pida tangudri basibo sana matum lik phanga oirabra natraga na kari lanthunga oirabno ima phagi tawrak libani manina Lucina isagi nupi aigin imaugibu karigi sanalik phang matung khaktamak tawgodabano mamal naidraba mangphadraba adugum laba matik mi ai sam phadraba khudola mani ngasi imana tamgoduribase mamong nupi ado maitai lon khajik khanglabani ngangthok sakthokpadi kaya haidri mamana hairibudu taraduna mahaksi nokphet tawsari Lucina imagi bema imana poksaba isani haidri khanjari bani imau magni kaina khan pote ngasidine nangi hanagi ima pawna tholakpa koloi minglena du nattaba mitay khagi sanabegi matung in isanu pigi maming ngasi koloi minglena ma imana nungsina thonbegi nangna su imana thonbiri ba minglena sibo mapa nairaba khudol ni haine lawsin luko asi hairakpada nupiya su momon mai amai ba tolena madi Lucy, kufet kafe ingay aduga. Tholo mama, namong nupiya siyeng. Kaya araw may tong mo nokseri ba. Ima wasi yung masida lakpadigi asum na may tong mo na sinokse ba pangdrabaning ni. Ha?
isani pa mani na hayan tawri basina din na ngao mo ay tawri na mibiyasi ngihak ta fao mahak na nung siwari ka sapoti luon kang na dapat si mitang ba marol tok tabaga pangkak niya hayan haliba na sani pa mani ni mani niya do ngok laga tumin na mamay lo taragalay ni Lucina isanupi nang ikoloy minglendi singsang kaya fao na singnung manungbu fao na nahak asibulaki ba ni Madumak na ni aki batam tira ba kawai tama yaba lanfam kaya asu lando na nangi na puro iba na nakukubira kiba ni maduna isa no pigi koloy minglen siri nga si nama ay na singsang lan ngambi hay na tolagi ko asum na mamaw no piyas iya koloy minglen kutak asida tolami madu tabda no pi masada su yam na haraw sarami singsang lang ngambi hay na tolon ba sida Mania do sumangai makoy mamamasa makoy ahumdo fungal da may grong tan kaya da haraw mo nok na may tikmin na riba nakalasyon na kamdori tumthakhiba da ngai bani ahagi matam oy da bitarik thada krok nakulaga tum matin ko oro ta na mon khang naraga ma tumthakhiba sida mamang oy mahawi masani pa mamawsing fungal may teklaga wari sanariba do adumak taribani adubu yam nangaklibari mahang laydi bakasida musin mo ba kuday kong draya masitpa makong kafay tang ba makong aduna limay da dup tada kanagom ba makagsang ami maki pamong tari budugi may kaitam yang bada masakti uday musin ek mo ba taibang miyoy ba hagi matam oy da bagi sabani tap na sangi masala sumoza purit makaklipi say sudi paib udi Sekaw ni mahang nasang libado. Aduga tarik hagi pamang adudam. Zap ting na libdari. Aduga asum na kaurik nami. Tarik tha adudi. Maktum jirabasu. Mamang mahoy karga tau jirabasu. Masin maya ling badi lairat na masaka payaba fawba ling ngam jadi. Tumina layri bani. Nipagi may tungado. Kajik ngantorakli. Ngasay magkay mamselam bado. Lay khidraba lay oirawa mahakim mapuroy ba tumung adugi sakchak mani machin banan dino krak kangi lekrak satgumna sekai aduga makut musin muraba tarum launa sapting ting labaduna tarik thagi mama yasida nang debi lamak nami tarik thado maklak thak nikpa horli hausi masado lawu kongu ngamjadrabasu mama yasida nali haidin tawri aduga tumungi saktam madro nokfe tawraga tarik tha Handak matang sidine ay kita mapan na idraba kudo lamadi nangin na famdagi law badawri sina kainaw ay na tamli ni tarik tha kudo la sina hanga pida ba yaroy dawri singna ba laytana latna ba laytana yumma sigide ahal oiri binakna pira rodo ay ngonda kudo la si pira ro se Suk haidana kut asilay na nangunan nirabani kudo la si pirero asi hairaga masil makado sing tikwak pay tawraga ha haidana nokli kaya ada kiningay ko ay rabasaktam asi ba taway miriyang mahang laklaga ingli ba makiloy na bisida hairibasi matama sida tarik thado lingam sagam na layjirabasu kudak asida mapangala makaklaktunga kangay kungjin kan na lawrak lami ima haidana Fungadugi ako ay the famna mama masaw ay bagi nung siwari sari ba makoy singado tari mari sensin naraglami ure tarik tan kap jinglag layri ba to tolen sang silaga mama agi masanomi ama ay ba tolen prap jang silaga ima kay turugi ima nang bo mama si manglak nari hay ba kangi laywa makaksyoli ni haki mikutta mama do wakal tari umang na punglubi mahusagum taibang miyoy ba amadang manglak na bitatok pa tao po na mama sida taurari tolay naksani ima na ngasi manglak na riba sibu karino matam di yam na ngaldi ima di sang kiba bukoy trip ayong nung yay magsunati kari ubagi ni ima tarik hado wangang di masin miyados jingjan ro tang ni Lucy sel isi ngayong ba daw 본도되기 가르깔로 이마시 가르 비탁트라바디 막 따랑 말은 아무도 어이 붕어 뭐니야 이비에마 상우상우 나 코시 보타저 마탐시 탱진 기나바니
ꯆꯪꯉꯨꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡ ꯑꯃꯅꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯃꯅꯤ ꯁꯨꯃꯥꯛꯀꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯁꯤꯡꯁꯥꯡ ꯂꯥꯡꯂꯝꯕꯤꯗꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯔꯞ ꯂꯨꯁꯤꯁꯨ ꯄꯨꯟꯗꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯏꯪꯕꯗꯨ ꯀꯜꯂꯒ ꯄꯨꯔꯛꯏ ꯃꯃꯥ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯊꯥꯗ ꯏꯟꯕꯤꯔꯒ ꯄꯤꯊꯛꯏ ꯇꯣꯂꯦꯅ 이마 가라 잉타비라브라 이마위 라와이는 보기 사무실이 sap삽 핵용이잖아 가리마 따고 가오보기니 마시리 루시에 이마 싱아시 마사시 가라 누아이던 우이 하이영우하이 낭나 마다이 탕하게 히프고 마시리 이마가 도미나로 이마시나 만웅 탕할로 이마 마담수 탱진 기나마니시 만웅데 쌍하게 히피로시 이마나 빠이바 바드라도 나사데 피로 nasa thamsaram lagi asumna wa makhari taruda mama amadi lucia do punna tumina halami aduga mahangna tongan ba famung ama lairi baduda sang silaga mak irenjina potha kari matam di hausin ki ahing chabuk ki baro ki pungtham haibado hausi ki yausilakami matamasi phauba masani pallainga madudi mak tumdri mamit adu saphu mung lauthokai ngasai di mak mon khangnaraga mami chumtring na kangkhal mathak adu yengali kari wakhan bu khalli bu khangdi mami lawra ga ngasai di lairak pana mit adu gi akwai da musin mun khamtek bu mun tak phun kaya di ta masil da tamna solak lagi maru gi pung phama sida tungada bakiri madugi manu khanga da ugani khanbada tungada bakiri ai matam kaya mo libagi ai bu loksinbiro tungada bakiri asiri mahakna swoliba matam asida mahaki makhwangda lai tengna siyem kuchiya konbido sana masu langkhalak lami adubu laingam madudi masila du de lepa laitna adu mak swoli ngasai punga nakta phamlingi amai ba tolena buhai makhak haudo ke haidna tawringai dani tharik thana kan law khongakna manglak nabak ingit pirak lido matamadu da amai ba tolena masani pa mani ge mafamda khodolama khak tamge khangi bani madusu adumak tamkhiri amai ba tolingi masani pa lainga madusu ahing supado aduna masil swolga lai yamna kanna swonunati masa khakna tasabagi sang kanasu taroidam kanasu taba ngamgadamnati tapli swoli bani taibang mioi ba khairidana phanamak tumning da batara bas nongalam dai nausum matam laka matam da mit asi kaglama ta oire bas uisan tumnari bani madu mangi haugsik lainga madusu tumthakri basi ek tumthakhi baga maki khomlen manglan sa astamang yam tawgum hanjin mangki khomlen manglan sa do mangami ngasiri mahang mamit uri mapugi saktamasi nahan makhaiga manada milok amino karem ka thaina basu henjili adu ngasiri thawai mirel mahako pudedi purage haibage matagu mapu tomunga sina kayada honariba khangpre khangna mikup manthadna mikap khangthok thoraklami laingam mado shore sound holy ino khiudu bukarino toin urak labani ni ishada akibdi faudri adu on thok pani dago nong di mapung phan ngalam ledana mapanda kanano laibagi makola matari basina phuklong hawali para thobai nong ngan thorak labsu mapal sida kanasu laib uramdi ngasidi karino baba hoi ima hoidi ama thaw lamdri basina yena khalu khasida kana laibasa yeng adu kanasu laib udi mahangna dumak maning adom da sengak kata ngasai mahangna mamangda uki mapu sakta madumak mangona munneng naga saisuama khakok suraga makhoi maningi wapal adonda sangkribado miku panthadna ma khangpre khangna selai imung adom da sanglak bakanda hausik mapung phana nongan dribani maki mami asida tumchat pa haib do oirga lairani phamung hek yorpaga ma wakhal mapung phana tarari nongalam dai yenba labna kri haina khongpagim koltai karino hausikidabo nausidagi yengbadadi mamsuk mamlidana nongan thoraktidana adu yaki mamangda aina thoklagi yenglobdana ngan ngalaga lairam libasina karam tawdiba masi tum chat bahai bit oi badai
ai ngihak phamong sida potharagi isa si sokthaban loi amning manai sa si langtak naramani wafam si pab hairo basu kari su khan haidok tabna pai adabu ipu gi thawai mirel nahak na takng leba sin karino na su ai ifam do ning leba si karino haldo madu matang di ai se na kan no khona do khang tok ta ya da asi hairaga mak pamung adu da kakalaga pothakari ngaki matung na nong di mapung bhan ngalare laingam madu de hago trek khok na khok daga tum thakrabasa tolen hawalak li mahag hek hawalak paga ngasi di nganta sida kholi sidai domda shaning magum thong magum masada pharak lami kholi sidai domda haksang sajel oibo oina mahag atu laklamai mahag na lak pukan uri makhoi kholi sidai da mamangi matam na mahang asi ba haksang oina malem lai mai da nomodula te ati tarki ba matam da kungkuloi kayo sound tawr lai do madu gi mafum adu da mahag na munni yeng ba do ngasi di karino kungkul asi butang khai mo gi sang di ising yawram gi basin nong ta ki basunati ithai lak lai kun sunati ni kada ai gi il la purak li basa angak pani da ko he ngai ko kulas gi wang masum da asfai fau ba haksang sajal taw bo ina sieluki amuk chat kre amai ba tolendo makoi khulasida ngasi nonam dagi matam asida pai tia do angang unarami ma angang unabagi pausi hausi phau ba kana asu tadri bani amai ba tolena asona na thai kre mazaru gi mama aduna ibe ma nangi na puroi ba pai tia sin tawri ba sibu karino angang unare kunja miam na pau pi ru amai ba tolenda pau pi ru hain ngas haidi hai ba mak ahoi na to wakal si mangla lai ba sibu karino ai wanida megidi masa ama pokpa hang takta harau ngai hai ba mahang na angang unare hai na ai na angang si masa si irenjana iru shading tawr ga puthok laba kanda yengal laba kanda mak wakal si umnu lai kring asai di tawri ai kari mataw no khangre na hakina puroi ba se khuni khulak ba si oira bani hausikti ma jaro na mamita mapita na kaplaga ima ai isa gi phiwa masibu karino ima kari mataw no ima sibo ai phawa yeng mangamde ima kari mataw majaru gi mama aduna wakal ngai taba ngsung jana ba pom namak to na thairiga machani pibu them jeli asumna tawringe serakta anga pok da ngai ri bado hanga hai ne yam yak na kapi asai wakal na mangdur leiro ba pai ti edo wakal khangta tarak la para prap sangai aduga ima hanga si iren jana ning tha se yom sinbi masas inglani karigi asumna masas yamata su yaw na thambiri ban option bi oima angang adugi masak adu de hek yeng bada akiba pokpani mamai mai thong ado taibang mioi bigi saktam ki khara khajik na thayeb gum tab mana tol adasu isawek sound iraw lawrag paliba aduga angang adugi marayong apada karigum mitsna masu pali madu yeng badani kiri ba pai ti aduna yeng bada mioi mitam ima itau tawri hai ngasari ge pakasadu umangol gi masak ni hai halaga lairo bani pai ti haujik tada ma wakal khangta tarak padi sang libani ima ai pawa si piragi hanga si mong maril matari yeng ima na su hena khanbiri masaro magi marai bakshi da mitsna makak paliba manato lasin launa paliba asi khakta sunatni yongum na mai thintok laga paliba si magi khojila si ipak iten siladna tharoi mamai kum tawri pogak padang hai ba angang asi yong khojin pak pa sang ba sibo imana pokpudigi tajatri ujatri ai kari tawgadap no khangdre ni manang ba majaru gi mama na ibong paite nang sinipa manja khidre chalo kunjami am na paupi ro salo maru ina amai ba tolendo pura mahak ni yeng labadi pom na khanglaga paite do manim pok adon haiman badigi mak mathun thangat ni amai ba tolengi mayum dan sel mahak na dum lak matam da laira khulak lambi lam chau sian bada mahak angang phangle isa phangle hal na lau sieli bani mathamo inungo da nungai te bigi mi tara basu atu mahak na amai ba tolengi mayum yor kan tolende leiram dre haksang sel tau oi thoki haiduna hairam tolen ngai bo ina mahak lairi
ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜꯗꯒꯤ ꯈꯔꯗꯤ ꯁꯥꯡꯇꯣꯔꯛꯂꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯣꯡ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯑꯀꯣꯏꯕꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯐꯖꯔꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯆꯜꯗꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯋꯥꯡꯃ ꯂꯥꯜꯂꯕꯁꯨ ꯑꯀꯣꯏꯕꯒꯤ ꯐꯖꯕꯁꯤꯗꯤ ꯊꯣꯏꯅꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯨꯗꯕ ꯍꯤꯔꯝ ꯑꯃꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯊꯨꯕ ꯇꯥꯟꯐꯝꯗ ꯆꯠꯄ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯪꯂꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯄ ꯌꯦꯡꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯑꯀꯣꯏꯕꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯐꯖꯔꯤꯕ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯤ ꯐꯖꯔꯕ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯁꯪꯕꯥꯟꯅꯔꯕ ꯎꯍꯩ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯂꯥꯞꯅ ꯂꯥꯞꯅ ꯄꯥꯜꯂꯔꯤꯕ ꯃꯁꯤ ꯈꯛꯇꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯐꯖꯔꯕ ꯆꯦꯛꯂꯥ ꯀꯌꯥꯅ ꯀꯨ ꯁꯦꯛ ꯁꯦꯛ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯂꯛꯏꯕ ꯑꯗꯨꯉꯩ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯝꯈꯤꯕ ꯁꯋꯥ ꯎꯆꯦꯛꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯈꯪꯅꯕꯒꯤ ꯂꯩꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯈꯪꯗꯣꯛꯂꯒꯗ꯭ꯔꯅꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯩꯋꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕ ꯂꯥꯎꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯤ ꯈꯪꯒꯅꯤꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯕꯨ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯏ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯇꯧꯕꯒ ꯃꯁꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯋꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯃꯥꯅ ꯅꯍꯥꯟꯋꯥꯏ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯤꯁꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯗ ꯇꯝꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯛꯈꯤꯕ ꯂꯩꯋꯥꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯪꯂꯦ ꯁꯋꯥ ꯎꯆꯦꯛꯁꯤꯡꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕꯗꯣ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯣ ꯑꯇꯩ ꯎꯆꯦꯛꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯝ ꯈꯨꯅꯨꯁꯤꯡꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯆꯨ ꯃꯃꯦꯜ ꯐꯖꯔꯕ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯁꯤꯟ ꯁꯥꯡꯕꯤꯌꯜꯁꯨ ꯌꯥꯛ ꯌꯥꯡ ꯈꯣꯡꯂꯒ ꯆꯠꯂꯤ ꯂꯝ ꯈꯨꯅꯨ ꯑꯃꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯛꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜꯁꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯇꯥꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯋꯥꯕꯁꯤ ꯃꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯍꯩꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯟꯅ ꯏꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯊꯤꯒ ꯆꯠꯀꯅꯤꯡꯂꯕꯁꯨ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯟꯕ ꯅꯣꯡꯃꯇꯁꯨ ꯉꯝꯗꯦ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃ ꯁꯣꯝꯗ ꯀꯣꯏꯅ ꯆꯠꯄ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏ ꯋꯥꯅꯤꯗ ꯎꯆꯦꯛ ꯂꯥꯕꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯥꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯋꯥꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯃꯆꯤꯟ ꯂꯩꯁꯥꯡ ꯁꯥꯡꯕ ꯃꯆꯤꯟ ꯀꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯊꯛ ꯂꯥꯟꯅ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯁꯥꯗꯣꯡꯁꯤꯡꯗꯨ ꯁꯦꯠꯂꯒ ꯆꯥꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯇꯝ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯁꯤꯗ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯔꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤꯁꯨ ꯇꯣꯞ ꯇꯣꯞꯄ ꯑꯍꯩꯕ ꯀꯌా ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯩꯇꯕ ꯂꯩꯔꯤꯕ꯭ꯔꯅꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯨꯝ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯑꯁꯤꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯃꯂꯦꯟ ꯃꯩꯃꯥꯏꯗ ꯈꯣꯡꯗꯥꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯅ ꯆꯤꯕꯣꯟ ꯅꯛꯅꯅ ꯈꯣꯡꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯤ ꯁꯥꯕ ꯎꯆꯦꯛꯀꯤ ꯃꯔꯣꯜꯁꯨ ꯈꯪꯉꯝꯂꯣꯏ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯈꯨꯟꯇꯥꯛ ꯂꯥꯟꯁꯤꯕꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯃꯃꯝꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯀꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯁꯛꯊꯦꯡ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯩ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯤꯜ ꯑꯗꯣꯝꯗꯅ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯀꯌꯥꯅꯁꯨ ꯌꯥꯇꯥꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯇꯥꯔꯨꯔꯁꯤꯗꯅ ꯂꯝꯂꯩ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯦꯡꯍꯩꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯍꯩꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯋꯥꯅꯤ ꯎꯆꯦꯛ ꯂꯥꯕꯗꯨꯅ ꯑꯃꯣꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯊꯤ ꯆꯩꯕꯤꯔꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯪ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯃꯤꯐꯝ ꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝꯈꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯤ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯃꯈꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯨ ꯃꯃꯦꯜ ꯐꯖꯔꯕ ꯏꯁꯥ ꯏꯇꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯎꯔꯒ ꯃꯃꯤꯠ ꯉꯥꯎꯔꯤꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯅꯒ ꯅꯣꯡꯁꯥꯒ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯇꯝꯕꯁꯦ ꯂꯨꯁꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯁꯣꯔꯣ ꯆꯤꯡꯖꯤꯜꯂꯒ ꯃꯆꯦꯠ ꯁꯦꯠꯂꯒ ꯆꯥꯔꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯗꯣ ꯖꯥꯠꯅꯤꯀꯣ ꯎꯆꯦꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯥꯅꯤꯒꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯤ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯍꯦꯔꯥ ꯅꯤꯄꯥ ꯅꯪꯒꯤꯗꯣ ꯑꯣꯏꯗ ꯄꯥꯗꯕꯅꯤꯗ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯑꯆꯝꯕꯁꯨ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯁꯑꯣꯡ ꯁꯕꯥꯟ ꯆꯨꯅ ꯐꯖꯔꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯅꯣꯡꯁꯥꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯁꯥꯃꯨ ꯐꯥꯎ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯑꯁꯤꯅꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯜꯂꯝꯒꯅꯤꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯤ ꯁꯕꯥꯜ ꯇꯥꯡꯂꯝꯕꯁꯤꯡꯅ ꯀꯌꯥꯗ ꯐꯖꯔꯤꯕꯅꯣ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯃꯥꯁꯤ ꯅꯣꯡꯁꯥ ꯁꯕꯥꯟ ꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗ ꯁꯦꯡꯂꯤꯕ ꯕꯥꯛꯅ ꯐꯜꯂꯤꯕ ꯃꯄꯥꯝꯕꯨ ꯃꯁꯤꯅ ꯎꯇꯨꯞꯃꯨꯛ ꯆꯥꯎꯏꯅꯤ ꯁꯕꯥꯜ ꯑꯁꯤꯒ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯗꯤ ꯁꯅꯥ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯐꯥꯎ ꯐꯨꯛꯄ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯁꯕꯥꯟꯅꯤ ꯍꯩ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯣ ꯑꯋꯣꯏꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯅꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤꯕꯨ ꯍꯩꯅꯧ ꯑꯃꯨꯟꯕ ꯎꯍꯩ ꯑꯃꯨꯟꯕꯁꯨ ꯆꯥꯗꯕ ꯀꯨꯏꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯐꯠꯇꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯐꯠꯇ ꯑꯄꯨꯝꯕ ꯁꯥ ꯆꯥꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯁꯤꯟ ꯁꯥꯡꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯑꯁꯤꯅ
ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯥꯒꯗꯕ ꯎꯍꯩꯁꯤꯡꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯆꯥꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯔꯦꯝꯕ ꯈꯣꯝꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯂꯤꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯄꯥꯏꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯈꯟꯅꯔꯤꯕꯒꯅꯤ ꯅꯣꯏꯕꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯦ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯀꯨꯏꯔꯛꯂꯔꯣꯏ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯤꯌꯥꯅ ꯌꯥꯎꯔꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤꯅꯤꯅꯦ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯕꯤ ꯀꯌా ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯣꯏꯅ ꯁꯪꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯁꯤꯌꯥꯅ ꯌꯥꯎꯕꯒ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯨꯞꯇꯨꯅ ꯁꯥꯗꯣꯡ ꯆꯥꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯎꯍꯩ ꯑꯑꯣꯟꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯪꯍꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯆꯥꯛꯂꯦꯝ ꯆꯥꯕ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯆꯪ ꯆꯥꯕ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯉꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯉꯥꯏꯔꯁꯤ ꯀꯨꯏꯔꯣꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯒ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦ ꯅꯣꯛꯏ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗꯀꯣ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯛꯇꯔ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕ ꯖꯤꯕ ꯄꯥꯟꯕ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯁꯤ ꯂꯁꯤ ꯉꯥꯡꯅꯔꯒ ꯂꯣꯜꯂꯤ ꯐꯥꯎꯅꯔꯤꯅꯤ ꯀꯥꯟꯅꯗ ꯋꯥꯅꯤꯗ ꯆꯪꯂꯒꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯨ ꯋꯥꯇꯣꯜ ꯂꯣꯡꯈꯤꯒꯗꯧꯔꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯥꯏꯇꯤꯗꯨ ꯃꯁꯥꯒ ꯊꯛꯅꯤ ꯈꯣꯏ ꯇꯣꯂꯦꯅ ꯄꯥꯏꯇꯤꯌꯥ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯄꯥꯏꯇꯤꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯝꯗꯦ ꯍꯧ ꯊꯥꯗꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦ ꯈꯨꯗꯩꯅ ꯑꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯌꯞꯁꯤꯜꯂꯒ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯨ ꯆꯣꯟꯅ ꯇꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯑꯀꯤ ꯄꯥꯈꯠꯄꯒꯤ ꯃꯃꯤꯗꯤ ꯇꯥꯔꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯅ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯀꯥꯟꯗ ꯄꯥꯏꯇꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯎꯔꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯄꯥꯕꯨꯗꯤ ꯅꯤꯄꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯐꯤꯕꯝ ꯃꯤꯑꯣꯡ ꯃꯤꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯊꯥꯖꯕꯤꯔꯣꯏ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯃꯁꯥꯗ ꯊꯨꯛ ꯂꯥꯎꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯥꯎꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯄꯥꯏꯇꯦ ꯁꯣꯝꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯎ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏ ꯄꯥꯏꯇꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯊꯩꯗꯣꯔꯛꯂꯤ ꯇꯣꯂꯦꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯄꯥꯏꯇꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯈꯟꯖꯕꯅꯦꯕ ꯅꯪꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯤꯇꯝꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯍꯥꯛ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦꯅꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕꯒ ꯁꯪ ꯃꯌꯣꯡ ꯌꯥꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯤꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯅꯪꯁꯤ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯅꯤꯁꯨ ꯍꯥꯞꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯑꯣꯏꯍꯧꯔꯨꯗ꯭ꯔꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯎꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯍꯥꯞꯂꯝꯂꯕꯗꯤ ꯐꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯊꯛꯇ ꯐꯝ ꯑꯃ ꯍꯥꯞꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯁꯨ ꯑꯐꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯇꯥꯎ ꯑꯐ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯅꯠꯇꯦ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯋꯥꯗ ꯁꯥꯂꯣꯟ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯣꯛꯊꯛꯇ ꯅꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯇꯣꯈꯥꯏꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯒ ꯑꯋꯥꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯜꯂꯔꯕꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯆꯥꯛ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯌꯣꯜꯃꯨꯛꯀꯤ ꯆꯥꯡꯗꯗꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯈꯔ ꯈꯤꯡꯍꯟꯈꯤꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ ꯀꯨꯞꯊꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯑꯩ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯣ ꯀꯔꯝꯕ ꯂꯥꯡꯑꯣꯜ ꯂꯥꯡꯗꯥꯏꯅ ꯎꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯇꯧꯔꯨꯅꯨꯁꯦ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯦꯛꯇ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯃꯁꯥ ꯇꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯄꯣꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯐꯔꯕꯅꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯐꯥꯎꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯤꯇꯝꯕꯒꯤ ꯅꯥꯎꯄꯨꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯂꯒꯅꯤ ꯃꯁꯤꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯐꯝꯅꯤꯀꯣ ꯅꯪ ꯀꯥꯎ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯊꯧ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯇꯧꯕꯤꯔꯣꯗꯅ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯄꯥꯏꯇꯦꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯧꯖꯔꯒꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯇꯧꯖꯔꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯁꯤꯜ ꯂꯥꯡꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯈꯪꯗꯕ ꯁꯥꯖꯤꯟꯅꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯇꯝꯂꯨꯔꯒ ꯄꯥꯏꯇꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯟꯗꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯂꯥꯛꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯄꯣꯛꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯎ ꯃꯪꯒꯣꯜꯒꯤ ꯃꯁꯛꯅꯤꯗꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯀꯌꯥꯅꯤꯕꯨ ꯍꯤꯡꯉꯒ ꯂꯩꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯃꯤꯇꯧ ꯅꯠꯇꯕꯗ ꯄꯣꯛꯂꯛꯄꯁꯤꯗꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯇꯦꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯆꯌꯣꯜ ꯑꯃ ꯐꯥꯅꯤꯡ ꯁꯤꯠꯇꯕꯨ ꯍꯤꯡꯒꯗ꯭ꯔꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯊꯥꯕꯝ ꯑꯃꯕꯨ ꯐꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯐꯥꯎꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯅꯥꯎꯁꯨꯝꯕꯣꯏ ꯁꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯃꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯃꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯨꯡꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯄꯣꯛꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯤ ꯁꯨꯝꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯅꯥꯎꯁꯨꯝꯒꯨꯝ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯄꯥꯏꯇꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯂꯧꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕ ꯃꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗꯀꯣ ꯋꯥꯌꯣꯡ ꯆꯥꯕ ꯑꯃꯗꯗꯤ ꯊꯦꯡꯅꯗꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤꯗ ꯃꯁꯤꯃꯛꯄꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯏ
pukok amaiba haibagi punsi lambi haibado asi khana amaiba tolen do mayum yaukri matam de dum khaujin ki numit asik nungthil gi matam du yausil gi nakala shom na mukam dawri sana kuldani sana kulla sidlairi ba khunjam yamado haujikti amaiba tolen gi likhul mari matam ta khangdra sida makhoi imong tumna si kre haina khana tolen hoi gi yum inkhola dusu matam koina dagi sangbal sekal khadan thamlak pan napi na pongchong sung yung gi phaglang uri wari ne yom labani lamlaki sanga fawlak laga lairamme yong ikai thibina singba laudraw mina singba sanglam le hai numit kharagi mangda phana khibada ngai kunjam yam tawraga ngasiri kulgi miyam adu pulapna makoi pulas afam saba yagam da pulam mifumam oina nungthil numit sa yung basida kullasi ahal oirap tawbani pam asum na hairi kullasi kunjam yam su tabiyo mamhangi matam da sunna ha khara thadana ikoina maiba tolen hoigi laifam likul adu liru dana yeng adu lambi khangdre tamya thel kulgi haina hale kari tawga da bano khangdre makoi su kuire sei pharaka dawre dana makoi ni lairak libada makoi ni taseng ni hinglam thokla badi lakpa yai tolen su yai taren mangan gani haigna sat khibdu yai taren adu arai bana tabani ni mak thawai tharam basu kanana khangwan ngasidine sap chabu wari ama lepna rasi amai ba tolen hoigi yumin khola sia sumna sum chongjalaga leiba tarabadi yengu uwa napi singbi myamna pik thala sangtrik sangli lamlaki hawai panba laudraw bi yongi kai thibina singba tongai ba sanga kya su sangli linchu achau chau lairi haina tari narang handa su phana kribadani aduna aigi wakhalni makhoi yumin khola si yumga se plop thugairaga sa manan laite moin tem khairaga kulla sigi hawalagli ba angang bi singa si sanabong moin semdokna paragani khali lampak pudi lai hai makhoi yesinam phum chaba yumlak lai ba lampak hai bu oiraga kamdo ba mayam gi oyo moso pongdok pi ni piyaman hawalai aduga tadana haiwi bu idea jare aduna paraga kaidawru nuge sikhraba moi bu amu halakani ne ngairu ba hai ba si apang bagi wa natro makhoi yum in khola sidi ai khoina on thona nungthil talak tag hangchik lang ma nungai raga daban ai khoi gi yomlon amani tani ne makhoi ge lapna ri base adun matawra si tada hairak libin piru sintong bi sin kan mi pi machin chat ni pi aman hagot laga wa yai thalak lang hera tada ise nang su hen man khri si khre haina bodum na taw hauna brani adu oirap su ta seng si ba makti na te dana makhoi nong na traga nong sang ni hinglak lak labadi kari oirang badam no lampak sa si tem khai si hairi basi bo yumin khola si ai khone sangba ai bisi kullama oibagi mathau tabam thokpan sanga sanglam su iren jana pharga thadok piki batari masida boy khoina kari am wa khane ningai leiri bogi ngasi gi mi masi ari mani amai ba tole na leiring e matam dadi akhoi miyam ma pa sak na ngak pi sendi khiban maduma kawira ba mal mahak lei ta basin na khoi waya ma sangle ni na khoi amai ba tole na tari ba ahwa ba da sala na khoi da taroi hai ningai leite ko asumna hai ni pi yaman amaga wa ngeti thanai marai mat gamen amata tanadi matamasida makhoi ki marakti nipan na ham khak phuk launa hagulakla nipa ase atai kananati mamangi matamda amai ba tolena su yamna ningthi sina luna tobi kiba angang am khakni aduga asumna hairami ahal lamalai guru singsu punbiri na suwai ba na sawai ba ai wa phom mata haiseki oja mai ba soidina halakani haibse ai ge thajaban maki laifam thokpa atabi asida dumak thambi bana pai adugi sumathakta ai khoi khun kha pal asom da lairiba lining thawasina hantak ahing da sapong na tur teng thana oina kapli ba simayam su tabi masi amai ba tole na tan kanan su samdai na ngam gadam nati asigi sumathakta nongchup chingjaw somdagi kairel kaijau kayana ya thokpagi aduga sauda ba sakhang da ba tenu laimu kayana khunja khara mamangi matamda talakhibagi hawai thau phau yauna khibado maduning sing bidra mali tolen si khre haidana khoina oja mayo si khre haidana kunja miyamna makoi yumasi thugai rabadi makhoina kariguma halakpa kanda asau pare ne dun kullasi thalok laga setki batara bada ekoi kullasi awaba hena taroidra adugi muhutta lamal sing su hai su haibiri makhoi lakho phau budi ngai rasi aduga atabi du ngang da bana aroidra haidan khali angang ni pain khalak libadu ngang libado chumlaga ni hai mayam kharamana angang walo de yum masi thugai ga damni haidin marai nge tiena asumna tawri ngai serekta mamangi matamda
ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯡꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯂꯝꯕꯣꯏꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯂꯧꯔꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯤꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯌꯥꯔ ꯊꯨꯅ ꯁꯅꯥꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯔꯛꯈꯤꯕ ꯑꯁꯝꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯈꯪꯕꯅꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜꯗꯒꯤ ꯑꯁꯤ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯞꯊꯕꯤꯈꯣ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯁꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯇꯦꯛꯇ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯥꯏꯔ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯤ ꯈꯔ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯂꯝꯕꯤ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯅꯥ ꯃꯊꯨꯟ ꯇꯥꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯃꯆꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯌꯨꯝ ꯁꯤꯗꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯣ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯇꯣꯠ ꯁꯝꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯥꯔꯣꯝ ꯄꯥꯡꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯥꯔꯤ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯀꯥꯟꯗ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯨ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯔꯦꯜ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯂꯩꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏ ꯆꯤꯡꯆꯦꯞꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯅꯥꯄꯤ ꯁꯤꯡꯅꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯎꯄꯥꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯠ ꯅꯥꯟꯅ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯏꯔꯦꯟꯇꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯃꯤꯉꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯔꯛꯈꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯄꯅꯗꯤ ꯐꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯥꯡꯕ ꯉꯝꯖꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯃꯟ ꯇꯣꯜꯂꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤ ꯀꯣꯛꯊꯣꯛꯄꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗꯀꯣ ꯐꯠꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯏ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯑꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜꯗꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯇꯦꯛꯇ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯆꯦꯔꯛꯇ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯤꯗ ꯁꯉꯥ ꯁꯣꯟꯅ ꯖ꯭ꯋꯥꯔ ꯍꯥꯔꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏ ꯆꯤꯡꯉꯝꯗꯒ ꯂꯩꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯎꯈꯣꯡ ꯋꯥꯈꯣꯡꯅ ꯉꯥꯗꯅ ꯆꯦꯟ ꯀꯣꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯄꯅꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯄꯣꯛꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯒꯤ ꯃꯁꯛꯅꯤ ꯎꯔꯦ ꯃꯤꯉꯝꯕꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯡꯂꯕ ꯆꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯃꯈꯣꯏ ꯐꯝꯕ꯭ꯔꯥꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯁꯝꯅꯔꯒ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯤꯉꯝꯗꯨ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯕꯅꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯃꯅꯤꯌꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯁꯤꯠꯅ ꯄꯥꯏ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯪꯂꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯗꯣ ꯃꯁꯥ ꯁꯑꯣꯡ ꯁꯗꯥꯗꯨ ꯀꯌꯥꯔ ꯋꯥꯡ ꯆꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯩꯁ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯁꯃꯣꯌꯣꯝ ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯨꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯍꯟꯅ ꯁꯣꯛꯂꯝꯕ ꯇꯧꯔꯤ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡꯈꯨꯜ ꯆꯤꯡ ꯑꯅꯤ ꯀꯥꯔꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯣꯛꯂꯝ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯂꯝꯕꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯣꯡꯅꯦꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯗꯝ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯂꯒ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯖ꯭ꯋꯥꯔ ꯍꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯕ ꯃꯀꯨꯞꯇ ꯃꯍꯩ ꯋꯥꯟꯊꯅꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯔꯣ ꯃꯪꯒ ꯇꯥꯏꯄꯪꯒ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯪꯅ ꯎꯔꯤꯕ ꯃꯁꯥꯃꯛꯅ ꯈꯪꯖꯔꯤꯕꯗꯨ ꯊꯥꯖꯅꯗꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯈꯪꯂꯦ ꯃꯤꯉꯝꯕꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯒꯣꯜꯗꯒꯤ ꯅꯥꯊꯩꯔꯛꯂꯤꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯒꯗꯕ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕ ꯏꯇꯤꯛ ꯌꯥꯏ ꯃꯅꯤꯌꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯅꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯨꯒꯅꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯁꯤꯗ ꯀꯌꯥꯗ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯔꯕꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯤꯡꯇꯦꯛ ꯆꯤꯡ ꯑꯃꯁꯤꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯃꯇꯁꯨ ꯁꯣꯛꯍꯟꯗꯕꯁꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯣꯡꯂꯝ ꯇꯥꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯆꯤꯡ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯀꯥꯔꯛꯀꯤ ꯂꯣꯛꯂꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯆꯥꯎꯅ ꯀꯣꯝꯖꯥꯎꯒꯨꯝꯅ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯀꯌꯥꯗ ꯆꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯃꯁꯥꯁꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯌꯦꯡꯍꯩꯗꯦ ꯃꯁꯤꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯇꯝꯄꯥꯛꯀꯤ ꯂꯝꯗ ꯇꯥꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯃꯗ ꯋꯥꯏꯊꯨꯡꯂꯨꯕ ꯇꯥꯔꯕꯅꯤ ꯈꯣꯡꯄꯥꯛ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯑꯍꯨꯝꯂꯛ ꯅꯦꯠꯄꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯨꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯤꯉꯝꯕꯗꯨꯁꯨ ꯀꯤꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜꯗꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗꯣ ꯄꯥꯏꯇꯤꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯊꯪ ꯈꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯈꯛ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯎꯆꯦꯛꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯈꯪꯈꯤꯕꯗ ꯏꯀꯨꯏ ꯀꯨꯏꯗꯅ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯑꯋꯥ ꯂꯥꯟ ꯌꯥꯝ ꯁꯤꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯒꯅꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯋꯥꯅ ꯇꯥꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯎꯆꯦꯛꯁꯤꯡ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯆꯨꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯖꯥꯠꯂ ꯉꯁꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯖꯥꯠꯂ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯁꯤꯗꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯁꯥ ꯎꯆꯦꯛꯁꯤꯡꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ
ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯌꯥꯏ ꯇꯝꯕꯁꯤ ꯌꯥꯈꯥꯏꯔꯛꯀꯗꯕꯗꯤ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯨꯕꯁꯨ ꯑꯋꯥꯅ ꯇꯥꯒꯗꯧꯔꯤ ꯐꯔꯦ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅ ꯊꯩꯔꯒ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯁꯤꯟꯅꯒꯦ ꯄꯤꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯤꯔꯒꯅꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨ ꯁꯛ ꯌꯨꯡꯅ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯨꯝꯅꯕ ꯃꯇꯝ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯊꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯀꯥꯜ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯪꯅꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯔꯦꯟ ꯅꯝꯐꯨꯗ ꯂꯨꯁꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯊꯥꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯃꯥꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅꯔꯨꯆꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯃꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯐꯝꯗꯦꯡꯂꯒ ꯃꯩ ꯇꯦꯛꯂꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯔꯦꯟꯅ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡ ꯑꯃꯅꯤ ngasi di isa na haki na famda khudola makhat na pa ina tamgi masi na hak na lakna na lausil ko manina baba na tambiga da ba khudol na karini ngarang ni imana ingonda ay giloy na bisiki koloy mingle na khudol tambiri ngasi na baba na nasa ay koloy mingle na si hongdok piga dori bra manina phagiyoy kayo hanglag ibudus tolen no i adaga ipagi mani nang bumadu na tini yengo ipagi khut yet thang bana pairak libasi masi karin na khangbra mani ngatang man yengi aduga baba madu mangi matamda mama paiti na thinbirakiba kaileng say haibra madu na tabra ni papa tolena mani masi kaileng say kulay sige matik liaydi sangdam ngay layroy na kinafam nga si ipana sinarabani isadi timenta lang ba lirung tenjay kapada mapasum na pan mangam kutam soy di hay basi na paay na kan masigit timenta gum na kaileng say kulay si paay na nang inafam na sinarabani kaidong dasu tagal masigi mateng na ipagi mateng nang sa pan mangam gani hiyag na ba kaya sunhang tum na mangan mangam gani tarayo potsak nati yay tamaw fathan mangamba tayo muyo matik niya ilay na ba kaya bo landi mangamba ado kung lupa kulaya mani asi hay na kaileng siya kulaya daw masani pa manigi mafam na sinari manigi mafam na matik niya kaya amay batuloy na pining labas yung mani na yadra mani kulaya si kang mga sinazakani ado kung dumidang yung matamashida makoy tami atyal kula sida karigumba amadi mikuk ngihaki matungda thokadru haibasi hangmanati amai batolen masam nasu haraw nungai ba kaya ga loina duna masam mo aniya duga phunga manak adu da famlaga wari sadru lai nongmatulati athakna tolen hoigi mayungi mapasida musin muraba sinchangbi kwak singaduna lak lakne la pairgese wang